Conoces mi escritura, mi música, mi danza. En sí, el arte que expreso. Oigo cómo besas la tierra, alimentas los ríos y das vida a este planeta. Por suicida que parezca, no estoy deprimido ni triste, solo pensativo. Emociones detenidas, con ellas mis ideas, y llueve y gotea el agua en mi cabeza. Anteriormente cada tormenta la disfrutaba en mi melancolía, la fiesta del que está triste. Hoy simplemente observo, sonrío hacia la nada, recuerdo tu mirada, mi alma ya es libre y por fin vive apasionada.